media pen kepathikpon aron Assam Assembly kilik kapachethang kepadu isi arni Jakhong pu niphai throksi arni kangsam apor pho anvetlo. Laso angbong pen BJP, APHLC, Congress Alliance lapen prekjam rat chari atum kilik kepachethang dode samse pinpin. Non nangkeleji Assam Assembly kilik along arat chari tin ta kachepahai-etji aphan kilik kapachethang dode samse pin asonsi pini APHLC, Congress Alliance atum penta Dhansiri constituency keparlo Hurbaram Patrok Pam along BJP pen don 800 sose atum APHLC, Congress Alliance along chepa-okdun. Bangso kachepa-okdun amei along kachepa-okdun arat pen BJP arat chari along ningkan ko-an ni pen dodundet ta nelitum ladak arat aphan ke akerap jasemet si kachelang aphan mesen ahem ave. Tovar me lang ave, anparta adui ahoi kerukoi ave, lasi BJP aphan ning kethe athai avelo. Lapen BJP pen candidate Niso Terangpi aphan nelitum aphan keraikom thekji pu ning kethe ave si APHLC Congress Alliance along nangchepa-okdun ronglo pu abarim meiphu DSU Karbi Anglong District DSU pen than. আমাৰ কাৰণে পাৰ্টিৰ কথা নহয়। আজিৰ যুগত আমাৰ কাৰণে এজন কোৱালিফাইড এজন কেণ্ডিডেট লাগে, এজন শিক্ষা থকা এজন শিক্ষিত এজন কেণ্ডিডেট লাগে। যিহেতু আমি দেখিছোঁ বিজেপি পাৰ্টীয়ে যিহেতু কেণ্ডিডেট দিছে আমাৰ সমষ্টিত, মানে তাৰ মানে কেপাবিলিটি নাই এজন এমএলএ হ'বৰ কাৰণে। যিহেতু এছেম্বলিত গৈ পেলাই আমাৰ অঞ্চলৰ যিহেতু প্ৰব্লেমছবিলাক তেখেতে দাঙি ধৰিব, তেনেকুৱা আমি তাৰ পৰা আশা নাই। এতিয়া আৰু ধনশিৰি সমষ্টিত যিমানখিনি মেজৰ প্ৰব্লেমছ আছে, যেনেবা ইয়াত বৰ্ডাৰ প্ৰব্লেমছৰ কথা আহে, ইয়াত লেণ্ড ইৰোশ্যনৰ কথা আছে, ইয়াতে মেডিকেল একেবাৰে নাই বুলি ক'ব পাৰে, কিয়নো mini primary health centre এখন আছে, তাত এম্বুলেন্স নাই, এমবিবিএছ ডক্টৰ এজন পাৰ্মানেণ্ট নাই, গাইনলজিষ্ট নাই, আৰু আমাৰ অঞ্চলৰ পৰা ডিফু ধনশিৰি মেডিকেল ট্ৰিটমেণ্ট যাবলৈ কাৰণে এম্বুলেন্স নাই, গাড়ী হায়াৰ কৰি পেলাই যাবলগীয়া হৈ যায়। ইয়াত চব বিপিএল ফেমিলিজবিলাক আছে। গতিকে এই মেজৰ প্ৰব্লেমছবিলাক আজিৰ নহয়, আজিৰ নহয়। ইয়াত Phulbaram pu adim Dhansiri MAC homosti, Diphu LA homosti along misi bailam pen lapen along kaprek kaprek pen vangsi dak don 800 sose amonit pini dak APHLC along nangjoin dunlo. Latum aphrang ke BJP saise. Alanglitum BJP ke-o si alanglitum APHLC along nangjoin dunlo. Athema APHLC ke itum khei alam si karjap, khei do nangji, lapen itum alongri, ilitum alongle do nangji pusi jasemet karjap. Cholong nangji pu abang ke lake secondary lo netum. Athema aphrang edet lapen ekhei jongsi ave te kechoji ta ale ave, kechoji ta bang si chorongpo. La apotsi netum dak keklem, APHLC pen keklem nangthekdun longsi ladak kedo Dimasa akhei, Boro akhei, Nepali akhei, lapen Adivasi akhei anta pini dak, lapen Kuki atum anta dak pini nangjoin dunlo. Kadokave don 800 sose amonit dak nangjoin dunlo pini. News report, KTV.